Voqean mutaassifona voqeot, ravonli kasalliklar, xususan bizani kishvarimizda kundan kun ko'payib ketyapti. Yakka afsurdagi emas, ko'proq holathoyi ravoniy boshqa ham Afg'onistonga ko'p. Masalan, biza holathoyi junun deymiz, holathoyi deymiz ki, ma'mulan ixtiloloti vahshat deymiz, ixtiloloti ki iztirob va tars deymiz va shu shaklda ko'proq ixtiloloti ravoniy ki jismli takliflarni orqali doktorga murojaat qiladi. Masalan, ko'proq marizlar vaqti ki murojaat qiladi, tajoriba ki boshqa doktor sohiblarga bor yo bizga bor, masalan, keladilar bosh og'rig'inan, masalan, qon og'rig'inan yo, masalan, qalbim og'riydi, yuragim og'riydi deb keladilar. Vali zamon ki tekshiruv ko'ramiz, ko'ramizki, bularni asl mushkil asosiysi mavzuoti ravoniy bo'yicha bu holatlar o'rtaga kelgan. Buni endi so'nggi vaqtlarda bu ortib borayotgani aytilyapti. Asosiy sabablar nima? Necha shaklli faktorlar bunga aytoladiki, zidaxl bo'lsa, bir jumlasi buki, bir te'dod avomil researchlar yo tadqiqotlar aytadilarki, masalan, avomili noma'lum va ba'zi avomillarni aytadilarki, faktorhoyi genetiki, masalan, ona, ota yo, masalan, buni nasliy agar bu mushkulot ravoniy bo'lsa, aytoladiki, oyinda ham bu intiqol topsa va bu tag'yirot ravoniy ba vujud kelsa. Vali bu mavzuotiki bizani kishvarimizga bor yo bizani orqali vatandoshlarimizga ko'rinadi. Bu narsalar ko'proq mavzuoti faqr bunga zidaxl, masalan, qablan ishora qildim, mavzuoti bekorchilik, mavzuotiki, masalan, xushunathoyi xonavodiy matrah bo'ladi. Mavzuotiki, masalan, ko'proq er xotindan, xotin erdan urushadilar va bois bu bo'ladiki, farzandlarga yo o'sha oilaga ta'siroti manfiysini ustiga qo'ysa va oyinda bu tifliki buzurg bo'ladi, bu xonavodaga ma'mulan bir zarbahoyi ruhiynan, bir mushkuloti travmahoyi yo holathoyi tashavvushoti ruhiynan katta bo'ladi. Va yoki ma'mulan ba'zan holathoyki hamma kishvarlarga garchi bor bu holatlar, vali Afg'onistonga ham bu holatlardan xoli emas. Masalan, mavzuoti tajovuzlar bo'ladi, tajovuzoti jinsiy bo'ladi, tajovuzoti jismiy bo'ladi, davronoi tufuliyatiya, davronoi buzurgsoliya, navjuvoniya, ma'mulan bular har qaysi aytoladiki zidaxl bo'lsa, yo, masalan, ba'zan aytoladiki mushkuloti baynulfardiy bo'lsa, ya'ni ma'mulan baynulfardiy bir shaxs shaxsi tarafi muqobilda tuzukroq dark qilolmaydi, tuzukroq, masalan, bilmaydi ki buni hadafi nima, nima mushkuloti bor. O'shaning uchun shu orqali ko'proq bemorihoyi ravoniy mutaassifona holathoyi ruhiydan ranj tortadi. Vali boshqalar bundoq tasavvur qiladiki, masalan, ko'p omiyona xayollar bilan suhbat qilsam, aytadilarki, rang ruhing toza, yaxshi libosing bor, masalan, puling bo'lsa, uying bo'lsa, motoring bo'lsa, ishing bo'lsa, san nima deb ranj olib ketasan? Vali bir bemor ravonini bir shaxsiki doktor bo'lmasa, bir shaxsiki ravonshunos bo'lmasa va yoki bir shaxsiki voqean shu tajoribi bemorihoyi ravonini ko'rgan bo'lmasa, dark eta olmaydi. Endi buni boshqa mamlakatlarda ko'proq e'tibor berilyapti, mana ruhiy kasalliklarni darmonlash uchun. Endi Afg'onistonda qanchalik e'tibor beriladi, mana ayniqsa so'nggi vaqtlarda? Mutaassifona, man muddati taqriban 2 yildan beri Afg'onistonga yo'qman, o'shaning uchun, ammo ravobitiki bo doktorlarki Afg'onistonga bor, doktor sohiboy ravoniy, ular bilan vaqtiki robitam bor, ular bilan suhbat qilaman yo ba'zan bemoroni ravoniyni onlayn tariqdan, masalan, tadavoy qilamiz yo hamkorlik qilamiz, suhbat qilamiz. Voqean bir andoza tag'yirot kelgan. Tag'yiroti bu narsaki, ko'proq kadrlar, ko'proq doktor sohiblar, ko'proq ravonshunoslar, ko'proq doktor sohiboyki mutaxassis shu baxshi edi, yo binobar avomili Afg'onistonni tark etdilar, yo binobar avomili, masalan, shoyad nazar ba avomil yo sharoit chita mahdud bo'lsa faoliyatlari va yoki mumkin ba'zi imkonot bo'lmasa dastlarki bular aytolsa, buni pesh olib ketsa, o'shaning uchun mutaassifona voqeot ravoniy ro'z ba ro'z Afg'onistonga ko'payib ketyapti. Umidvor bayimanki, inshaalloh aytolsalarki, bu narsani kontrol qilsalar va bu holathoyi ravoniy kontrol qilsalar, dar g'ayri az u, Xudoy naxosta, agar bu holatda pesh kelsa holathoyi ravoniy, bora bora mushkulot ravoniy Afg'onistonga ko'payib ketaveradi, voqeot omori, masalan, muxtalif anvoi ravoniy ko'payadi, mutaassifona. Buni endi hozirgi sharoitda Afg'onistonning sog'liq tizimi o'ta qiyinchiliklar bilan yuzma-yuz, moliy imkoniyat yo'q. Mamlakat ham iqtisodiy inqiroz bilan ro'paro. Qanday qilib buni hal qilish kerak va bunga jiddiy e'tibor qaratish kerak deb o'ylaysiz? Boshqa qanday yo'llari bor? Tavsiyangiz nima bu haqda? Daqiqan, shu avohiriyaki biza Afg'onistonga edi, yaxshi sistemlar o'rtaga keluvdi, bu ediki ko'proq ravonshunoslarni tarbiya qiluvdilar, ravonshunoslar klinikiy, xususan kasoniki, masalan, sinfi 12 maktabda, 12ni tugatgan edi, sonra undan nari bular ba sifati ravonshunos bir davra kurs omuzishini oladilar va bular kliniklarga yo shifoxonalarga jobajoy bo'ladilar va marizlarni mashvarahoyi ravoniy beradilar. Bu ko'p yaxshi edi, muassiriyati ko'p yaxshi edi. Vali mutaassifona nazar ba tag'yirot siyosiyki Afg'onistonga keldi, bilmadim, holi fe'lan ham shu holathoyi bormi yo'qmi ki bular ravonshunoslar klinikiy bormi yo'qmi va yoki bu sobiqa davrahoyi kurslar omuzishi bormi yo'qmi. Vali yagona yo'li bu narsa ki boyad jomei jahoniy boyad Afg'onistondan hamkori qilsa, bu te'dodi beshtar mutaxassishoyi ravoniy boyad tarbiya bo'lsa, te'dodi beshtar mutaxassishoyi baxshi ravonshunosi va ravonshunosi ijtimoiy klinikiy boyad tarbiya bo'lsa. Chun ko'proq bemorон ravoniy yak adviyaya yo davoya zarurati yo'q, ko'prog'i buni ravondarmoniya zarurati bor. Man buni borho aytib kelyapman. Endi mana oldinroq suhbatingizga aytdingiz, go'yo mana shu o'z joniga suiqasd qilish, o'zini o'ldirish mana so'nggi vaqtlar ko'paygan dedingiz. Endi mana gohi yoshlar ko'proq mana ta'limdan ham mahrum bo'layaptir. Bir tomondan iqtisodiy mushkul, bir tomondan cheklovlar. Mana shular ham sabab bo'lgan deb o'ylaysizmi? Daqiqan, faktorhoyi muxtalif bunga zidaxl. Masalan, zamonki vaqtiki bir shaxsiki tahsil qiladi, vaqti zamonki tahsildan nari forig' bo'ladi, vaqtiki bunga ish yo'q va yoki masalan tahsil qila olmaydi va yoki masalan bekorchilik bor va yoki masalan iqtisodiy ko'p mushkuli bor va aytolmaydiki masalan umri zindagonisini ko'p oddiy pesh olib ketsa, bu bir faktori tashdid kunanda holathoyi afsurdagi. Masalan, bir shaxs qablan afsurda bor, vali bu faktorlar sabab bo'ladiki bu holatlarni hanuz ham tashdidroq qilsa va bu holathoyi ruhiyni hanuz battarroq qilsa. Ko'proq mana endi doktorlarga murojaat qilolmasa, ruhshunoslar bo'lmaganda nima qila oladilar o'zlari, misol, qishloqlarda, mahallalarda? Mutaassifona ko'proq holathoyi ruhiy vaqtiki mansha topadi va bu tashdid topadi, ko'proq shadidroq bo'ladi. Bunga ko'proq fomil ko'proq zidaxl. Masalan, ba xotiri buki aksaran xushunathoyiki masalan er xotin bir birini etadi, bu mustaqiman zarba ruhiy bir tiflga beradi. Va bu tifl biza nazar ba tajoribiki shu 15 yil biz Afg'onistonga bordik, ko'proq holathoyi zarbahoyi ruhiyki bemorlar vaqti keladi, biza bundoq tahlil qiladiki biza davroni tifuliyatda ko'p zarbahoyi ruhiy ko'rganmiz. Masalan, ota ona bir birini urushan yo masalan aka uka bir birini urushan va yoki masalan ba'zan bois bo'ladiki ba'zi bolalar va yo qizlar xohlamaydi masalan turmush qursa va buni jabran turmush qurdiradilar. Bu bois bo'ladiki hanuz ham bular bir birini yaxshiroq dark etolmasa va oyinda bora bora bir birovidan masalan mushkuloti ravoniy va mushkuloti guftugu ko'proq bo'lsa va hatto munjar ba taloq va biloxira ba xudkushliklar munjar bo'ladi, mutaassifona.